Afternoon, everyone. I hope yuh all have a blessed day and unu full joy unu day to di max. But mi have something weh mi just haffi tek offa mi mind. Mi just haffi get it off. Unu nuh see drought weh a gwaan a Jamaica? Jamaica nuh see seh God give up pon wi. God give up pon wi because a di slackness and di nastiness dem weh a gwaan inna Jamaica. Di children dem weh a missing every day and dem a send dem weh go turn prostitute, dem a kill dem, dem a rape dem. Di big married man dem weh a gi likkle gyal dem likkle $1,000 bill and a deh wid dem inna dem car back and a video dem and a put dem pon Facebook. Di church, God give up pon unu, cause di pastor dem a deh wid di church sister dem. Pure fornication and adultery a gwaan inna di church. God give up pon wi, Jamaica. Unu nuh see drought weh deh yah? Di fire weh ketch 2 days ago when mi watch pon di news, unu nuh tek it so simple. A di drought cause it. Yuh nuh see how di time hot? A couple months well now wi nuh get no rain. All a di fruits dem a drop offa di tree, mango dem fuba. Mi have one mango tree out deh, one Julie mango tree, and di mango dem so small. Last year di mango dem did big. And now di mango dem likkle, dem fuba. Di breadfruit dem drop offa di tree. Every morning a six, seven, eight breadfruit mi a pick up pon di tree, and a some likkle small breadfruit. Dem ripe before time and dem fuba no matter how mi water di tree dem. Nothing nah come to life. Coconut a drop offa tree weh mi never see before. God give up pon di church, cause all di church sister dem a do is advertise fi KFC. And di pastor dem a deh wid di church sister dem, and di church bredda dem a deh wid di church sister dem. That's all pure fornication, adultery. No strong warrior, prayer warrior nuh deh again. When mi small and a go a church, mi see church a go pon fasting. Fi all days, church deh pon fasting and prayer, hard prayer. God give up pon wi, Jamaica. Weh wi a go do? Weh unu a plan fi do? Mi woulda waan fi know how much church a come out on di 23rd a May. A Half Way Tree. Mi woulda waan fi know. Unu nuh see, no work nuh deh. How much a pickney a graduate from school wid so much subject? How much a nurses? Yuh hear seh dem qualification nuh good no more. Dem haffi go a college go do higher. Di market full up. No bag juice seller nuh deh, nuh want no more. Too much a bag juice seller, too much a peanut seller. Di food nah sell, wi nuh have no more truck a come collect wi food. Nothing nah sell. Di businessman dem come in fi do business. As soon as yuh see dem start dem business, dem kidnap dem and kill dem. Di people dem fraid fi come in, come a Jamaica back, come invest dem money. If dem come back home, come seh dem a build a house. By weekend when dem go pon site fi pay dem workers, dem kill dem and tek weh money. Nobody cyaan wear gold a Jamaica again less yuh neck gone. If yuh wear gold chain, yuh neck gone. If yuh wear gold bracelet, yuh hand gone. God a give up pon wi. How long wi get rain? Tell mi. How long? Dem deh something deh used to gwaan yah. Wi need fi go back down pon wi knee and be faithful to God. Wi turn wi back pon him. Wi start to adopt things weh wi never used to adopt inna Jamaica. Batty man, lesbian, bow cat, all a dem. Dem full yah. Wi never know of Jamaican. Jamaican a do it. Yuh see dem a May Pen, dem sexy more than mi. Yuh see likkle gyal dem a May Pen right now, some sitten dem have on a panty. Dem a advertise. Weh yuh expect a go happen? Dem a go get rape. Nobody nah cover demself no more. All inna church, dem nah cover demself no more. Everybody a advertise fi KFC. Nobody nah protect dem body no more. Jamaica, wah unu a do? Church, wake up. Stop di nastiness. Is the house of God, is the temple of prayer. An a deh so it deh, it nastiness deh, it head a it tail. Weh it head it deh. Dem seh it begin from di head before it reach it tail. So a it head it deh. Church, wake up. God give up pon wi. Him a give up. Wake up. As I always say, I love you all, and I love you all. Please, Facebook, I'm asking you all to help me to spread this message. Jamaica need prayer, not only protest alone. We need prayer, real prayer. We need to wake up and see reality. Dangerous ting a come ahead of us, yuh know. If wi nuh wake up, yuh know, and see weh a gwaan, nuh. Dangerous ting a come ahead of us. A lot more is there to happen. Every day wi nuh see it. Wi nuh a open wi eye and look wah a gwaan. Alright. Bad ting is there to come. Bad tings.